lepas mah. Mantap. Inilah proses evakuasi lagi beberapa mobil yang tidak bisa melewati. Nampaknya buat naik bannya sudah halus. Kok lama mas? Jempernya lepas mah. Mantap. Masih gas terus ya mas besok mas? Masih gas terus besok. Mantap. Kalawan. Dia bempernya tadi. Maju pelan. Maju udah. Maju pelan. Pelan. Lagi, pelan aja, terus. Nah, ayo. Udah, maju. Rem tangan. Bantu gini. Ayo. Di depan dulu. Gua apa ya dah? Anterin dah. Oke, mundur. Cukup sulit evakuasi kali ini, tanjakannya licin habis diguyur hujan.
untuk Betawi lagi. Berhasil lah ya. Maka lanjut di mobil selanjutnya. Habis diguyur hujan. Tadi pagi belum terlalu licin ya. Setelah siang ini tadi diguyur hujan lebat. Dan ini udah jam 4 kurang ya, udah reda hujannya, cuman kondisi sirkuitnya seperti ini. Jadi kalau untuk mobil yang nggak mumpuni untuk naik nih, kayak kondisi ban mungkin gundul ya, susah untuk naik. Lanjut persiapan. Masih ada BS non-ping kelas McDwing nomor start 015 Aidil.